zoo na. Nug ces peb thau tas dab si ua tus tawm peb tus no los me. Qab tas tas cov phooj ywg, mej puas tau noj dua li os? Qab tim yeej. Noj tag tag zaub na, laus mas txeeb noj lawm na, tab sis laus neeg mas zaum mas noj tag zaub na. No na, qab tim yeej li. No, no me tub, kwv tsis tau no ib zaug li rau sab no me tub. Thaj tau sab, muaj puas los, muaj puas los. Koj mus dua. No na, kuv tseem hais tias yuav muaj qees no na. Zaub, pub zaub no, cov yawg. Zav puaj hnov cov yawg hais tias nqaij neeg ces tsis muaj txheej lawm, saib nws no zaub xwb ces nqaij os. Qab tim yeej. Hab mej hais tias peb cov pug haus kua ntau ntau li es ob los kauj peb haus peb suab. Ua cas poob ne. Es cov no puab leej yuav laj mej tsis pum tig thooj tig thooj laj no a. Twg noj ib twg haus ib khob cawv lwj mas twg noj ib thooj laj no. Thooj no yog laj. Haus, tus haus, haus tsoo khob ok, tsoo khob ok, tsoo khob ok, tsoo khob na muaj zug. Hmo no noj laus mas sawv daws muaj zug na, si laus na. Noj tag na, laus tag na. Tsoo mas tag los. Hnub no hais tseg los kom tuaj keb peb ib hnub tses kiag, keb ib hmos tuaj los tag los. Ua, yog tau sab. Pab hais rau hauv. Tau sab. Sis muaj ib pob mis too lug no sab. Muaj faib no tes dab xyoo hos. Tsis no los. No, pab dua ib leeg dab yog es kuv tseem hais tas tuav maiv ces na. Tsis xyeem, tsis xyeem hlo li. Yog tsis txog ces faib leeg qhov xwb yom, faib rua puag nram tim ko ha. Tshua tab ib tshuab daim koom ces tuaj los lawm. Ib tsis os, ib pob fab pij leeg os. Dab tom no, peb zaub tom no muaj dab rau hauv los koj hais kua no yom. Muab tus dab no rau puab me nyab, peb mus peb li me nyab. Haus cawv, haus cawv, tus haus cawv, haus cawv, haus cawv, haus cawv na, haus cawv. Los laus mas yim los cawv yuav hais mas noj ib rawg mas haus zam cawv na. Tsis yuav noj ntau ntau. Nyuam no xwb lauj, sib ntsib npaum xwb lauj, nyob zoo nawb.